Агәыҳалалратә фонд «Ашана» аԥшьгарала абар 11 шықәса ҵуеит ари амш азгәарҭоижьҭеи. Аԥҵара 13 рзы Аԥсны ашколқәа зегьы рҿы имҩаԥысит ақьиара аурокқәа. Урҭ хықәкыс ирыман ашкол хәыҷқәа ақьиара закәу реилыркаара, агәыҳалалра рылааӡара, аихаҵгылара, аилибакаара уҳәа аҟазшьақәа рызхьарԥшра. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху актәи абжьаратә школ аҿы иаарту аурок мҩаԥылгеит ахәыҷы изинқәа рыхьчара аусбарҭеи агәыҳалалратә фонд «Ашана» реиҳабы Мактина Џьынџьал-ԥҳа. Иара хықәкыс иамоуп ахәыҷқәа ақьиара рылааӡара, агәыбылра рымазарц, апату ақәҵара. Есышықәса атема ҳаԥсахуеит, зны аекологиа иазкны атема ҟаҳҵоит, даҽазны далаҳхуеит афырхаҵа, уи иазкны иҟаҳҵоит. Сынтәа ус ирҭбааны ҳалацәажәоит агәыҳалалра закәу, агәыразра закәу. Абри аҩыза акциа 11 шықәса ҵуеит имҩаԥаҳгоижьҭеи Аԥсны, даараӡа гәыбылрыла иазныҟәоит зегьы, иазнеиуеит школ цыԥхьаӡа Аԥсны, еиуеиԥшым аԥшьгарақәа мҩаԥыргоит, агәыҳалалратә акциақәа, аукционқәа, ацәыргақәҵақәа, нас ҳара ҳфонд ацхыраара арҭоит, мамзаргьы еиуеиԥшым ашколқәа иаҭаауеит, абыргцәа ирҭаауеит, ацхыраара зҭаху аҭаацәа ирҭаауеит. Сгәы иаанагоит, ари акциа традицианы ишыҟоу инхап ҳәа, иаҳа-иаҳа амҽхак арҭбаап ҳәа, адгыларагьы азҭо ауааԥсыра рхыԥхьаӡарагьы иацлап ҳәа. Агәыҳалалратә акциақәа мҩаԥысит егьырҭ ашколқәа рҿгьы. Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол 8-тәи, 10-тәи аклассқәа рҵаҩцәа аконцерттә программақәа рыманы иаҭааит Аҟәатәи абыргцәа рыҩны. Напхгара рылҭон ашкол аиҳабы ихаҭыԥуаҩ. Арҵаҩцәа хықәкыс ирыман даҽазныкгьы ауаҩы ицхыраара иаҵанакуа ахәыҷқәа реилыркаара. Большое вам спасибо, ребята. У всех у вас есть родители, дедушки, бабушки, сестры, братья. Добра вам от всей души, всем вашим родственникам и нашей родной Абхазии. Спасибо вам. Сима Бибиаԥҳа напхгара зылҭо афонд акциа мҩаԥнагеит Аҟәатәи ахәбатәи ашкол аҿы. Ас еиԥш иҟоу акциақәа зегьы ҭаҳхыртә аҭагылазаашьа ҳамамызт. Ари иаанагаӡом шықәсык ахь знык агәыҳалалра аҳарԥшлароуп ҳәа. Иара иазалху амш даҽазныкгьы угәаланаршәоит агәыҳалалра аҵакы. Изызҳауа ахәыҷы иҭаацәа икәша-мыкәша ибозароуп аразра закәу. Акыр акциақәа мҩаԥысуеит ҳтәылаҿы. Аӡәырҩы рыԥсҭазаарақәа еиқәырхоуп афондқәа имҩаԥырго аусура иабзоураны. Ауааԥсыра иҟарҵо ацхыраара амчала зықьҩыла ауаа аԥсҭазаара иазыхынҳәхьеит. Нас уи еиҳау иарбану? Уажәы шәахәаԥш Аԥсуа телехәаԥшра архив аҟынтәи агәыҳалалра иазку авидеокадрқәа. Николь Џьынџьал-ԥҳа муковисцидоз адиагноз лзықәыргылан. Николь аҭаацәараҿы ахԥатәи хәыҷуп. Уи лира иацын агәырӷьара ду. Аха ашьҭахь лара илзықәыргылаз адиагноз аҭаацәа рыԥсҭазаара аԥсахит. Театр для меня — это всё. Это вся моя жизнь. Я мечтаю больше всего стать актрисой театра и кино. Аҭыԥҳацәа иалырхыз амаҭәақәа ршәырҵеит, аԥҟарақәа инарықәыршәаны ашколтә форма ишаҳәо еиԥш рҽеилырҳәеит. Ҭабуп ҳәа рарҳәоит хәыда-ԥсада ашкол ахь ацаразы маҭәала еиқәзыршәаз адәқьан «Катон». Мама, исҵабыргы ҟаҵо закәи, испылькаҿы закәи сахәи? Мамина. Ирҳәоит, Анцәа ацхыраара ҟаиҵоит ауаа рнапала ҳәа. Уи ус шакәу изныкымкәа иарҵабыргхьеит досу иааирԥшхьоу агәыҳалалра ахәыҷқәа реиқәырхаразы. Нас иааҳарԥшып агәыразреи ақьиареи даҽазнык. Дениза Гергиаԥҳа, Фатима Гергиаԥҳа, Ахра Амҷба, Аԥсуа телехәаԥшра.